Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Dalam pengajian malam Jumat kita sedang mempelajari hal-hal yang ada perbedaan pendapat di antara umat Islam dalam beberapa masalah. Dan yang lalu kita sudah membahas beberapa, di antaranya masalah tahlil, lalu masalah silsilah dzikir, selanjutnya yang sudah dibahas oleh kita itu masalah Imam Hasan Basri, ya, sudah kita bahas. Karena ada sebagian ulama yang berpendapat bahwa Imam Hasan Basri tidak menerima ilmu dari Sayyidina Ali. Dan itu menjadi masalah bagi kita. Karena kita mempunyai sanad, mempunyai silsilah. Di antara silsilah dzikir kita itu kepada Imam Hasan Basri. Dan bila Imam Hasan Basri tidak menerima dari Sayyidina Ali, maka silsilah dzikir kita putus, tidak sampai ke Rasul. Tapi bila Imam Hasan Basri sampai kepada Sayyidina Ali dan Sayyidina Ali kepada Rasul, maka amalan dzikir kita sampai kepada Rasul. Itu yang sudah kita bahas beberapa Jumat. Adapun yang akan kita bahas sekarang adalah diantaranya yang berbeda di antara umat Islam ini kunut subuh. Ada sebagian umat Islam yang melaksanakan kunut subuh, tapi ada juga sebagian umat Islam yang tidak melaksanakan kunut subuh. Jadi pada rakaat yang kedua setelah i'tidal, ada yang baca kunut, ada yang langsung sujud. Nah, itu. Yang mengharuskan, menyunatkan harus kunut subuh itu adalah madhab Imam Syafi'i. Tuh. Dan madhab Imam Maliki, awas harus tahu kamu. Jadi yang 4 madhab itu yang mengharuskan kunut 2, yaitu Imam Syafi'i dan Imam Maliki. Hanya pelaksanaan ada sedikit perbedaan. Kalau Imam Syafi'i kunutnya setelah ruku, i'tidal, kunut. Kalau Imam Maliki, Fatihah, surat, kunut. Ruku, i'tidal, sujud. Nah, itu perbedaannya. Jadi perbedaannya saat membaca. Kalau Imam Syafi'i setelah ruku, saat i'tidal. Kalau Imam Maliki sebelum ruku, setelah baca surat. Itu bedanya. Imam Abu Hanifah sama sekali tidak mengharuskan kunut. Imam Ahmad bin Hambal mengharuskan kunut pada saat-saat ada musibah. Gitu. Namanya kunut nazilah. Dan itu tidak hanya subuh, tapi semua waktu. Seperti kita sekarang sedang musim COVID-19, corona, itu seharusnya kita kunut tiap sholat fardu. Seharusnya. Namanya kunut nazilah. Itu sependapat antara Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hambal. Sama, bahwa pada saat ada musibah itu harus kunut. Itu sama sunat kunut.
Madhabuna, dalam kitab Majmu' Syarah Mu'adzab Imam Nawawi bersabda, madhab kami yaitu madhab Syafi'i, anahu sesungguhnya yustahabul kunutu, diharuskan disunatkan membaca kunut pihak dalam sholat subuh. Sawaun nazalat nazilatun amlam tanzil. Nah ini. Jadi subuh ada musibah tidak ada musibah kunut terus kayak gitu. Dalam mazhab Syafi'i. Kalau pada saat musibah setiap sholat. Nah sekarang ya Covid setiap sholat, duhur kunut, asar kunut, maghrib kunut, isya kunut, subuh kunut. Tuh. Tapi kalau tidak ada nazilah, tidak ada musibah, tidak ada kesusahan, tidak ada kesulitan, itu hanya subuh saja. Nah ini madhab Syafi'i. Walihada qala aksaru salafi wa man ba'dahum. Itu. Ulama-ulama salaf dari mulai para sahabat, para tabi'in dan atba'ut tabi'in wa man ba'dahum dan setelahnya kasirum minhum, kebanyakan mereka mimma qala bihi, sependapat dengan Imam Syafi'i. Nah, ini harus tahu. Jadi bukan hanya Imam Syafi'i yang mengharuskan kunut subuh itu. Tapi banyak lagi imam-imam yang lain bahkan semenjak masa sahabat. Ini disebut di sini Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, Ibnu Abbas, Bara bin Azib radhiyallahu anhum. Jadi banyak yang kunut subuh itu banyak. Harus tahu kamu. Tuh. Jangan minder kamu. Itu. Urang yang sok kunut batur matara. Enggak, banyak ini. Awas ini dari Syarah Majmu' Syarah Mu'adzab. Jadi yang kunut subuh itu bukan hanya Imam Syafi'i. Awas, jangan lupa Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, berarti Khulafaur Rasyidin semua kunut. Kunut subuh, awas. Jangan lupa kamu. Ditambah oleh Ibnu Abbas, sahabat juga. Bara bin Azib, itu sahabat juga. Kok kenapa ada perbedaan? Nah, ini ya. Harus tahu kamu masalahnya. Apa sebabnya ada perbedaan? Ada orang yang hianat kepada umat Islam. Itu permulaannya. Jadi asalnya Rasul nggak kunut pada sholat itu. Tuh. Ada orang yang berkhianat kepada umat Islam. Yaitu mereka minta diajarin Al-Quran oleh sahabat. Nah ini. Jadi ada suatu kampung, ada suatu daerah yang datang minta agar dikirim sahabat untuk mengajar Al-Quran. Lalu dikirim sahabat-sahabat pintar. Itu orang-orang yang hafal Al-Quran dikirim. Ternyata mereka berkhianat. Nah itu. Sesampainya di kampung tersebut mau mengajar Al-Quran, malam harinya dibunuh. Semua sahabat yang ada dibunuh. Katanya itu sampai puluhan itu. Sahabat yang dibunuh itu. Ya. Nah, sampailah berita kepada Rasul. Rasul marah. Ke Madinah pada saat eta hafal Al-Quran jarang kene. Ya kan sahabat masuk Islamnya masih nuntut, bertahap, untuk ngaguyun, untuk ngabrul kan, bertahap. Kukitun kata Al-Quran ya bertahap juga. Lalu dibunuh dan banyak yang dibunuh. Oleh karena itu dalam hadis ini disebutkan
pada saat sholat subuh, pada sholat subuh ya, disebutkan An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadis dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, karena keadaan Nabi kan sallam yaqulu, bersabda, hina yaprugo, pada saat selesai fi sholatil fajri, dalam sholat subuh, minal qiraati, setelah baca Al-Quran, wa yukabbiru, lalu beliau takbir dan ruku, wa yarfa'u ra'sahu, lalu beliau ngangkat kepala alias i'tidal, dan beliau membaca sami Allahu liman hamidah. Ini Robbana walakal hamdu sumayakulu, lalu beliau berdoa. Nah, jadi hadis ini sahih ya. Hadis sahih Muslim ini. Tuh, lalu beliau berdoa, Allahumma walida ibnal walid, ya Allah selamatkan tuh sahabat kami yang bernama Walid bin Walid, selamatkan juga sahabat kami yang bernama Salamah bin Hisham, selamatkan juga sahabat kami yang bernama Ayas bin Abi Robi'ah, wal mustad'afina minal mu'minina, dan selamatkan juga umat-umat kami yang lemah, orang iman yang kemampuan ekonominya di bawah, yang banyak dihina. Nah ini. Lalu ditambah, Allahumma sdud wat aka ala mudor. Berilah oleh engkau itu siksaan, nah ini, kepada kaum yang bernama kaum Mudor. Nah, iya. Waj'alha alaihim kasinina Yusufa, jadikan ke daerah tersebut peceklik, tuh, rawan pangan seperti zaman Nabi Yusuf, itu kan 7 tahun. Tuh, semoga mereka sulit makan selama 7 tahun. Gitu. Allahumma la'an lihyan, laknat oleh engkau ya Allah satu kampung yang bernama Lihyan, Wariklan yang bernama Riklan, Wadakwan dan kampung yang bernama Dakwan, Wa Usoyyata dan Usoyyah. Itu, nah, itu nama-nama kabilah, itu nama-nama kaum, itu nama-nama suku bangsa, itu yang disebut oleh Rasul dalam sholat. Asotillaha wa rasulah, karena mereka telah berbuat durhaka kepada Allah dan kepada Rasulullah. Itu mereka telah membunuh sahabat-sahabat penghafal Al-Quran. Nah ini doa kunut Rasul pada saat dikhianati oleh berapa tadi? Lihyan, Ri'lan, Dakwan, dan Usoyyah. Nah, didoakan ke Rasul agar celaka mereka. 1 bulan itu beliau terus kunut, terus unggal sholat, gitu, mendoakan yang tadi. Nah, turunlah firman Allah, itu Al-Quran, yang berbunyi laisa laka minal amri syai'un au yatuba alaihim au yu'adzibahum fa innahum zalimun. Ya Rasul, engkau tidak mempunyai kekuasaan apapun tentang mereka. Itu mau celaka, mau bahagia, mau diampuni, mau tidak oleh Allah, itu urusan Allah. Itu enggak usah didoakan oleh kamu. Allah juga Maha tahu siapa orang yang harus disiksa, siapa orang yang harus diselamatkan. Allah Maha tahu. Tidak harus didoakan oleh engkau. Gitu. Painahum dolimun, kan mereka jelas. Mereka itu orang dolim. Dan Allah Maha adil. Allah tidak akan membiarkan orang dolim.
Walaupun tidak didoakan oleh Rasul, mereka akan celaka juga. Itu oleh Allah akan dicelakakan. Nah ini. Nah, lalu Rasul berhenti kunut itu. Nah ini. Awas harus tahu kita. Setelah oleh Allah dilarang, toslah entong ngadu awai. Cekap surah Allah. Allah ge uninga. Yang jelema goreng ku Allah bakal disiksa. Nah gitu. Nah, liren we. Tuh, kunut teh. Selesai. Karena ini hadisnya sahih, ini sepakat semua umat Islam sepakat. Bahwa Rasul pernah kunut sebulan untuk mendoakan umat Islam selamat dan untuk mendoakan orang yang khianat celaka. Itu sepakat. Kan ini hadisnya sahih riwayat Muslim. Nah, hanya nah ini tuh saparantosna sumatarokahu tayyib. Lalu Rasul berhenti kunut tersebut setelah 1 bulan ya. Anar salam qanata syahron ba'da ruku'in yad'u ala ahya'a min ahya'il arabi sumatarokahu. Rasul kunut 1 bulan untuk mendoakan orang-orang di Arab yang khianat, lalu oleh Allah disuruh berhenti, sumatarokahu, maka Rasul berhenti. Nah itu masalah selesai. Nggak ada masalah. Nggak ada perbedaan pendapat di sini. Semua sepakat bahwa Rasul pernah kunut 1 bulan. Dan kunut itu adalah mendoakan celaka untuk orang-orang yang dolim. Ya ini. Adapun gitu yang menjadi permasalahan adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi. Nah ini dan yang lainnya banyak lagi, bukan hanya Imam Al-Baihaqi. Oleh Imam Al-Baihaqi, oleh Imam Al-Hakim, gitu, oleh Imam Ibnu Majah, itu, oleh Imam Abu Dawud. Nah ini ada masalah. Tuh, bagaimana masalahnya? Itu masalahnya adalah idza rafa'a rasahu minar ruku fi sholati subhi fi rakaati saniyati rafa'a yadaihi fayad'u Allahumma hdini fi man hadait. Nah eta masalahna teh. Gitu. Qanata syahron yad'u alaihim summa taroka fa'ama fi subhi falam yazal yaknutu hatta faraqad dunya. Dihentikan kunut yang 5 waktu itu dihentikan. Karena itu kunut mendoakan celaka untuk orang yang durhaka. Rasul tidak berkunut lagi. Menurut sahabat Anas, awas, jangan lupa. Karena sahabat Anas itu adalah sahabat yang meladeni Rasul. Nah ini, awas, harus ingat karena nanti ada masalah lagi. Ya, jadi Anas itu selamanya ada di samping Rasul selamanya. Selama 10 tahun. Tidak pernah berpisah dengan Rasul. Tidur juga Anas di rumah Rasul. Rasul ke kamar mandi, Anas yang membarengi. Rasul berangkat, Anas yang membarengi. Tuh, Rasul ke masjid, Anas yang membarengi. Tuh, Rasul sholat, Anas yang paling dekat dengan Rasul. Harus tahu, ini karena nanti ada masalah. Ya. Menurut Anas, Pa'ama fi subhi palam yazal yaknutu hatta faraqad dunya. Yang dihentikan itu pertama duhur, asar, maghrib, isya tidak kunut. Yang kedua
kunut mendoakan orang celaka. Itu dihentikan, kata Anas. Jadi Rasul menghentikan kunut itu duhur, asar, maghrib, isya, dan menghentikan kunut mendoakan celaka. Nah, itu henti. Adapun subuh, falam yazal yaknutu hatta faraqad dunya. Nah ini. Adapun kunut subuh tidak dihentikan. Terus menerus sampai beliau wafat. Oh iya, hadis Anas, riwayat Baihaqi, riwayat Daruqutni, ya, gitu. Lalu riwayat yang lainnya lah, Imam Hakim itu menyatakan begitu. Nah, Imam Syafi'i mengikuti hadis ini, gitu. Jadi Imam Syafi'i itu ngikutin hadis riwayat Imam Al-Baihaqi gitu yang disampaikan oleh sahabat Anas gitu. Jadi kertas mau lagi. Jadi ya gitu. Nah ini jadi dua masalah ya. Masalah yang pertama, sepakat semua ulama bahwa Rasul pernah kunut 1 bulan setiap waktu. Itu mendoakan celaka untuk orang-orang tertentu. Yang kedua, dihentikan oleh Allah. Tuh. Lalu Rasul berhenti kunut yang setiap sholat. Dan kunut yang mendoakan kecelakaan. Tuh, dihentikan. Adapun, nah ini kunut yang tidak mendoakan kecelakaan, tapi mohon keselamatan, itu langsung sampai beliau wafat setiap subuh. Yaitu, Allahumma hadini piman hadait. Kan tidak ada mendoakan kecelakaan. Ya Allah, berilah kami petunjuk. Bersama-sama dengan orang yang telah Engkau beri petunjuk. Kan enggak mendoakan apa-apa. Tapi itu kan minta keselamatan kita. Wa'afini piman afait. Ya Allah, berilah kami kawilujengan. Gitu. Afiat, sehat. Tuh. Piman afait bersama dengan orang-orang yang telah oleh Engkau diberi kesehatan, keafiatan. Wa tawallani piman tawallait. Palingkan kami dari hal-hal yang tidak baik. Ulah cilaka abdi teh, ulah ririwit abdi teh, ulah hese rezeki abdi teh. Nah itu. Ulah seueur nu ngahina abdi teh, kan itu tidak mendoakan orang lain. Piman tawallait itu bersama-sama orang yang telah Engkau palingkan. Tuh. Nah, jadi doa itu yang dilanjutkan oleh Rasul itu. Tuh. Itu 3 masalah. Masalah yang keempat harus tahu bahwa hadis yang barusan bahwa Rasul itu berdoa kebaikan setiap subuh ini disampaikan oleh sahabat Anas. Jadi kata Anas, karena saya selalu dekat sholat dengan Rasul, saya sholat selalu di belakang Rasul, sehingga saya selalu teliti apa yang Rasul baca, maka saya tahu bahwa beliau suka baca kunut setiap subuh. Nah, hadis ini oleh Anas disampaikan oleh seseorang kepada yang bernama Ar-Rabi'. Gitu. Dan Ar-Rabi ini adalah tabi'in, yaitu santri sahabat. Jadi Rabi tidak pernah bertemu dengan Rasul. Oleh karena itu Rabi tidak tahu apakah Rasul kunut atau tidak. Tidak tahu karena Rasul wafat, Rabi baru lahir. Tapi Rabi menerima berita dari Anas. Kayak ini. Gitu. Kata Anas, Rabi, Rasul itu begini. Gitu.
Lalu oleh Robi disampaikan lagi kepada Abu Ja'far Ar-Razi. Oh, itu tabi'in. Jadi Abu Ja'far Ar-Razi itu santri tabi'in. Kalau Robi santri sahabat. Itu dari Abu Ja'far Ar-Razi lalu disampaikan kepada Ubaidillah. Tuh. Sudah 4 orangnya ta? Anas, Robi, Abu Ja'far Ar-Razi, Ubaidillah. Dari Ubaidillah disampaikan kepada Ahmad bin Mahron. 5 ta? Ahmad bin Mahron disampaikan kepada Muhammad bin Abdillah As-Sopar. 6 ta? Di Muhammad bin Abdillah As-Sopar disampaikan lagi berita ini kepada Muhammad bin Abdillah Al-Hafiz. Nah, gitu. Dari Muhammad bin Abdillah Al-Hafiz disampaikan kepada Imam Al-Baihaqi. Nah, itu namanya sanad hadis. Jadi ngajajar orang-orang ini yang memberitakan hadis ini. Kata Imam Baihaqi, hadza isnadun sohihun, sanaduhu sikotun. Orang-orang ini semua mulai dari Robi, Abu Ja'far Ar-Razi, Ubaidillah, Ahmad bin Mahron, Muhammad bin Abdillah As-Sopar, Muhammad Abdillah Al-Hafid, itu semuanya orang baik. Gitu, kata Baihaqi. Itu semua orang soleh. Itu semua orang ahli ibadah. Itu semua orang ahli takwa. Gitu. Tidak mungkin beliau dusta. Nah, tidak mungkin beliau bikin-bikin. Tidak mungkin beliau jijienan. Maka kata Imam Al-Baihaqi, maka hadis ini adalah hadis sahih. Gitu, karena disampaikan oleh orang-orang baik. Gitu. Nah, kedah terang ya permasalahan. Harus tahu, apalagi ajengan-ajengan harus tahu. Jangan sampai nanti ditanya, kok kenapa kamu kunut subuh, saya emang enggak lah. Gitu, tuh bisa nggak jawab, balak-bak. Nah itu. Nah ini sependapat Imam Baihaqi ini dengan siapa? Sependapat dengan Imam Syafi'i. Karena Imam Baihaqi memang madhabna Imam Syafi'i. Sependapat dari sareng saha, sependapat sareng Imam Al-Hakim. Gitu. Maka kata Imam Al-Hakim hadis ini sahih juga. Juga sependapat dengan siapa lagi? Gitu. Banyak lagi nih yang mengatakan bahwa hadis ini sahih. Gitu. Selain dari Imam Syafi'i, selain dari Imam Baihaqi, selain dari Imam Hakim, yaitu adalah Abu Abdillah Muhammad bin Ali Al-Balkhi. Nah, dari kata Imam Al-Hafidh Abu Abdillah Al-Balkhi, ini hadis sahih karena memang orangnya orang-orang baik. Gitu. Lalu kata siapa lagi? Kita Imam Al-Hakim sudah disebut. Lalu kata siapa lagi? Imam Daruqutni. Kata Imam Daruqutni, biasa nida sohihatin. Ini hadis ini sahih, cek Imam Daruqutni. Gitu. Bisa oleh karena sahih, ya harus diamalkan. Kata siapa lagi? Awam bin Hamzah. Gitu. Kata Imam Awam bin Hamzah juga ini sahih. Itu. Bahkan beliau pernah menelusuri kepada gurunya yang bernama Utsman. Itu bukan Utsman bin Affan. Itu Aba Utsman. Sa'altu Aba Utsman anil kunuti fi subuh. Saya bertanya, benar bahwa Rasul kunut subuh? Berkata Imam Utsman tadi, gitu, betul, ba'da ruku, gitu. Pelaksanaan kunutnya setelah ruku. Kutu aman. Dari siapa? Beliau sekarang mengamalkan kunut subuh. An Abi Bakrin wa Umaro wa Utsmana radhiyallahu anhum. Karena mereka mengikuti tata cara sholat Abu Bakar, Umar dan Utsman. Nah, itu. Rawu al-Baihaqi wa qala hada isnadu hasanun.
Oh, jadi banyak ulama yang berpendapat sama dengan Imam Syafi'i yang mengatakan hadis bahwa Rasul kunut subuh sampai wafat, itu banyak ulama yang mengatakan benar. Ini hadisnya sahih. Lalu, nah ini ada sebagian ahli hadis yang mengatakan bahwa orang ketiga, nah iya, yaitu Anas turun kepada Robi turun kepada Abu Ja'far Ar-Razi. Kata sebagian ulama, benar Abu Ja'far Ar-Razi itu soleh. Benar Abu Ja'far Ar-Razi itu ahli ibadah. Benar Abu Ja'far Ar-Razi itu takwa. Benar menurut istilah hadis Abu Ja'far Ar-Razi itu adil. Istilahnya adil. Adil itu nyata soleh, takwa, bager, getol ibadah. Hanya Abu Ja'far itu setelah tua beliau jadi agak pelupa. Nah, iya. Gitu. Sayul hifdi. Hafalannya setelah tua menjadi jelek. Nah itu menurut sebagian ulama sing terang orang lawan balgina kunut berbeda. Ternyata bukan kunutnya tapi Abu Ja'far Ar-Razi. Nah, menjadi masalah teh. Orang ketiga teh. Tabi'in teh atba'ut tabi'in. Tabi'in karena anak sahabat, Robi tabi'in, Abu Ja'far Ar-Razi tabi'in. Jadi santri tabi'in. Jadi yang jadi permasalahan ternyata pribadi seseorang. Katanya beliau setelah tua gitu hafalannya jadi pabaliut. Nah, gitu katanya. Banyak hadis-hadis yang lupa. Jangan-jangan hadis kunut ini hasil lupa. Nah itu. Nah dijawab oleh ulama yang lain. Betul Abi Ja'far Ar-Razi itu sudah tua agak pelupa. Tapi kan yang pelupa itu bukan Abu Ja'far Ar-Razi saja. Kalau sudah tua banyak umum lah gitu. Gitu rata-rata. Walaupun ada mungkin bilangannya sedikit orang yang sudah tua hafalannya masih cemerlang itu jarang. Walaupun ada. Dan mungkin saja Abu Ja'far menyampaikan hadis kunut ini pada waktu masih muda. Iya. Bukan sudah tua. Masih muda, masih cemerlang, masih otaknya normal, masih belum pelupa. Maka beliau-beliau, karena Abu Ja'far Ar-Razi ini yakin orang takwa, Abu Ja'far ini yakin orang yang soleh, Abu Ja'far ini yakin orang yang adil, hanya sudah tua beliau jadi agak lupa, pelupa. Tapi besar kemungkinan hadis ini disampaikan oleh beliau pada saat muda. Nah itu. Pada saat beliau belum pelupa, pada saat otak beliau masih cemerlang, maka tetaplah hadis kunut subuh ini sahih. Nah itu. Jadi cek nu pelupa itu hadis dhaif. Cek anu lain pelupa itu hadis sahih. Jadi masalahnya lain dina kunutna. Masalahnya dina Abu Ja'far Ar-Razi. Itu yang dimasalahkan. Nah itu. Sehingga terjadi dua paham ulama yang mengatakan Abu Ja'far Ar-Razi ini sahih. Karena menyampaikan hadis kunut pada saat beliau muda sebelum pelupa, maka diamalkan kunut subuh. Allahumma dini piman hadaitu afini piman afait. Itu orang yang ragu, bahwa Abu Ja'far Ar-Razi memberikan hadis kunut ini setelah beliau tua, sudah beliau sepuh, setelah beliau pabaliut, setelah beliau banyak lupa. Jangan-jangan ya hadis kunut ini sebetulnya tidak dari Rasul. Nah gitu. Sehingga geus entong tong diamalkeun. Jangan kunut subuh. Jangan-jangan Abu Ja'far Ar-Razi sedang lupa. Gitu. Nah, tapi
ada kaidah ilmu hadis gitu, al musbat muqaddamun alal manfi. Nah, iya. Sok lamun ujang ayeuna nguping wartos ceuk saurang gitu, aya rame we yen di pengkolat entob aya mobil ti kusruk teu ujang laroskeun nya wartosna aya mobil ti kusruk di pengkolat entob. Ah henteu teu aya abdi mah teu nguping gitu. Torojol di nu sanes aya wartosna mobil aya mobil ti kusruk di pengkolat entob leres henteu nya pan bi abdi galangkung kadinya. Sok rek percaya kan mana? Bade percaya kan nyebutkeun henteu, bade percaya kan nyebutkeun aya. Kan? Kanu aya pasti. Naon margina menurut para ulama ahli hadis, orang yang mengatakan ada berarti lebih banyak pengetahuan dibanding orang yang mengatakan tidak ada. Nah, iya. Numawi oge. Jadi dalil anu nganggo hadis ieu, hadis kunut subuh anu ti Abu Ja'far Ar-Razi karena menganggap bahwa yang mengatakan ada lebih kuat tibatan daripada orang yang mengatakan tidak ada. Gitu. Cok orang balanya ka warung. Gitu. Nu tunguna carogena. Gitu. Bapak aya sabun Lifebuoy keur kosong. Neos bapana ka jero. Istrina keluar ngagentesan. Ibu aya Lifebuoy di ibu. Aya, sok. Rek percayakan mana? Kanu ngaleos, kanu aya dirinya. Hah? Bari tuluy diasongkeun ku si ibuna teh Lifebuoy na teh. Kahartos. Nah, jadi aya anu nyebatkeun aya, anu nyebatkeun teu aya, pasti jalmi bakal percaya kanu nyebatkeun aya. Gitu. Tah ieu oge kunut subuh oge sami kitu. Gitu. Aya anu mengatakan kunut subuh itu aya, bahkan ti Kanjeng Rasul, ti Abu Bakar, ti Umar, ti Utsman, ti Ali, aya nyebatkeun teu aya. Pasti percaya kanu nyebatkeun aya. Gitu. Selanjutnya ada satu lagi, awas, ini dipakai dalil kudu ngabegal kunut. Gitu. Nyata ada seorang sahabat. Tuh. Ada seorang sahabat gitu yang bernama Malik Al-Asja'i namanya itu. Malik Al-Asja'i. Abi Malik Al-Asja'i. Abi Malik Al-Asja'i beliau bertanya kepada ayahnya. Nah, iya. Qultu li abi ya abati innaka qad salaita khalfar salam wa Abi Bakrin wa Utsmana wa Ali ibn Abi Thalib hahuna bil Kufah akanu yaknutuna faqala ae bunaya muhdatsun. Lah iya tuh saur Abi Malik Al-Asja'i, mama karamana, kan mama sahabat kantos netepan berjamaah ka Kangjeng Rasul, kantos berjamaah netepan ka Abu Bakar, kantos berjamaah netepan ka Utsman, kantos berjamaah netepan ka Ali bin Abi Thalib di Kufah. Dupi marantena upami subuh sok karunut ceuk ramana ai bunaya muhdatsun gitu. Anyar-anyari teh gitu kunut subuh teh nganyar-anyari eueuh ti dituna. Tah ieu di awal dalil ku anjeunna. Ieu oge ditilai ku para ulama. Dekat mana ka Rasul Rama Malik Al-Asja'i sareng Anas. So. Saket mana? Tadi kan diterangkeun. Anas sabaraha tahun ngaladenan Rasul? 10 tahun. Rasul abdas. Anas nu ngasongkeun cai kaum abdas.
tuh rengse mantena abdas Anas nu ngasongkeun acu ka Rasul. Tuluy engke Rasul bade angkat Anas anu nyakeun senal ka Rasul. Gitu. Tuluy Rasul ka masjid, Anas anu mendampingi Rasul ka masjid. Terus Rasul ngimam di paimaran, Anas di penggeren Rasul dina jajaran Panpayuna. Dupi ramana Malik Al-Asja'i kitu henteu. Lah, henteu. Tah iya. Jadi orang lebih percaya ke mana? Bade lebih percaya ke Anas, bade lebih percaya ke Abi Malik Al-Asja'i. Pasti orang langsung percaya ke Anas pasti. Sedang cek Anas mah Rasul itu kunut. Cek Abi Malik Al-Asja'i henteu. Nah iya. Jadi orang sing terang permasalahan. Jadi nu ngawagal kunut subuh teh hiji dengan alasan Abi Ja'far Ar-Razi nya kada ulah hilaf. Yen mantena cenah kasepuhnakeun lalian, tuh pelupa, pohoan gitu. Kadua menurutkeun Abi Malik Al-Asja'i nu geus tumaros karamana. Saurama Malik Al-Asja'i, Abi Malik Al-Asja'i yen Rasul henteu kunut, Abu Bakar henteu kunut, Umar henteu kunut, Utsman henteu kunut, Ali henteu kunut, kan aneh. Nah, cek Anas nyebutkeun kunut, ai cek lama Abi Malik Al-Asja'i henteu kunut, kan aneh. Naon margina? Margi kan sahabat itu henteu salamina jalangan Rasul atuh. Nya kaos pahlawan ge we kalupa, nah unggal waktu kitu berjamaah. Gitu singkah hartos. Pan sahabat teh sumping ka Masjid Madinah itu sawaktos-waktos atuh. Tuh. Anu kinten-kinten pan sahabat itu waktu Rasul pupus itu 124.000 atuh. Nah 124.000 na unggal waktos aya di Masjid Rasul. Kan? Henteu. Paling harita Masjid Rasul lebetna paling sekitar 100, 150, 200 lah. Jadi anu unggal waktos paling mung sakitu. Anu teras unggal waktos ngiring berjamaah ka Rasul itu paling sekitar 200-an lah. 200, 300. Dari Jumaah mungkin sampai 500 lah. Sampai 600. Gitu. Seseueur mah seueur anu ngan sasasi sakali atuh. Da tebih teh ka Rasul mungkin aya 10 kilo na ya. Ya pasti sumpingna ka Rasul mungkin sasasi sakali. Gitu. Jadi sahabat itu maka aya sahabat anu al-kabir, aya sahabat anu as-shogir. Gitu. Aya sahabat pembesar, tokohna. Gitu. Aya sahabat anu anggotana. Upaya sahabat nun anggota mah jeung Rasul angkat tepang atuh. Keur mamantena lebet Islamna mungkin nembe sababaraha taun. Benten sareng Abu Bakar, benten sareng Umar, benten sareng Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali radhiyallahu anhum. Marantena kan ti mimiti Rasul janten Nabi atuh terus janten sahabat. Berarti marantena jalangan Rasul salami 23 tahun. Gitu. Sedang sahabat nu sanes kan nungtutan Islam lah kan dia ngeureuy. Bahkan seseueurna mah saparantos Rasul ka Madinah. Gitu. Apaan dina perang Badar we. Tahun 2 Hijriah, 2 tahun hijrah ngalih ka Mekah. Nu ngiring perdagangan ku 315 atuh. 313. Jadi sahabat Rasul itu sakedik keneh. Nganu kur 300-an. Gitu. 9 tahun kemudian, tahun 11, Rasul mau ngaji. Gitu. Itu pada tahun 124.000. Jumlah sahabat teh. Jadi ngeureuy nungtut. Nu lebat Islam teh. Tuluy bumina tebih deui. Keur mah lebat Islamna neme. Tah Abu Hurairah sabersna kalebet
Baru hanya 3 tahun kurang lebih Abu Hurairah. Berarti Abu Hurairah lebat Islam tahun 8 Hijrah. Mung Abu Hurairah malingi di masjid. Nah, eta. Surah Abu Hurairah, saya itu orang tidak mampu. Oleh karena itu saya itu tani nggak punya tanah, dagang nggak punya modal. Maka saya selamanya tidur di masjid. Gitu. Nya Rasul ngademal sosompang jenengan supah. Tuh. Sehingga sahabat yang tidur di setelah sahabat ahlu supah termasuk Abi Hurairah. Nah, kalau Abi Hurairah memang beliau menerima hadis sampai 4.500 hadisan. Karena beliau selamanya ada di masjid. Salamina. Gitu. Rasul angkat nuturkeun sareng Anas babarengan. Nu ai seuseurna kan hadis an Anas an Abi Hurairah. Mari marantena anu salamina nyarengan. Tilulah sagi Ibnu Mas'ud panginten. Jadi saudak sagri hadis teh an Abi Hurairah, an Ibnu Mas'ud. Gitu. Tuh. Mari marantena an Anas. Nya panten kumari sabumi an Aisyah ta. Nah, jadi nu seueur mah opat ta. Seueur teh mah ngariwatkeun hadis. Itu sahabat Abi Hurairah mari salamina aya di masjid. Itu Anas sareng Ibnu Mas'ud mari salamina nyarengan Rasul, ngaladenan Rasul, ngahodaman Rasul. Sareng Siti Aisyah. Gitu. Margi sabumi jeung Rasul. Kunaon geurah anu sanes teu patos? Punten-punten. Kecerdasan teu sami. Memang Siti Aisyah cerdasnya luar biasa. Kan Rasul teh upami sasauran teh teu kawas ngaos atuh pan kawas sasauran biasa. Sakali tos gitu. Paling diulangi deui sakali deui tos. Eta hebatna sahabat teh teu lali, eta hebatna sahabat teh. Gitu. Jadi bedana urang jeung sahabat teh saeutik. Jadi sahabat mah gampil apal, lila poho. Urang ge sami, lila apal, ganjang poho, tapi beda saeutik. Gitu, mata urang mah ngaji teh teu baju-baju. Ya, jadi jawaban urang nu tadi teh ya. Nu alim kunut subuh teh hiji menilai Ja'far Ar-Razi bener wararanana kitu. Geus ditilai ku ulama-ulama hadis bahwa Ja'far Ar-Razi itu orang soleh, orang takwa, orang ahli ibadah. Gitu, kalaya nuju anom nama henteu hilapan. Eta. Dupi eta kasepuhnakeun hilapan diwalerna dah lain mantana wungkul atuh. Aya tos sepuh hilapan mah sarara ge sarua limperan. Gitu. Pan geuningan cenah anu ke baheula mapan ari dibuat teh ku etem. Menerkeun tiung. Pan bari etem teh kapaksa diresotkeun digegel. Pan teh poho. Nah naroskeun ka babana. Mana ekem kuring cenah. Puguh etem ngan kumari kurju digegel jadi ekem pan. Tah geus kolot mah kitu puguh digegel mana cenah eueuh. Kadua walaranana mungkin bae besar kemungkinan gitu. Mantenang ngariwatkeun ieu hadis nuju anom gitu. Nuju teh acan lali gitu. Tapi tetep dianggap ku marantena anu kesebatan tadi kitu nyaeta ku Imam Syafi'i, ku Imam Baihaqi, ku Imam Al-Hakim sareng anu sanesna yen tetep ieu Ja'far Ar-Razi tetep sahih, ku kituna tetep sahih hadisna. Da kitu. Perkawis eta Abi Malik Al-Asja'i eta mungkin bae mantena nuju berjamaah ka Rasul, Rasul nuju henteu kunut ya mungkin wae. Gitu, sawaktos-waktos Rasul aya teu kunut. Jadi teu kakuping ku mantena Rasul kunut. Margi mantena mungkin berjamaah ka Kang Rasulna henteu unggal waktos. Benten sareng Anas. Sedangkeun ieu hadis diriwayatkeun oleh sahabat Anas. Dan gitu. Sing meninganya bilih gitu ieu mah.
pilih ke aya anu turas taros gitu. Naon margina itu anjeun make sok kunut subuh itu. Padahal tadi cek aranjeuna eta hadisna dhaif, margi salah sawios anu ngariwayatkeun hadisna Abu Ja'far Ar-Razi hilapan. Kadua saur Abi Malik Al-Asja'i nyebatkeun yen mantena berjamaah netepan jeung Rasul henteu kantos kunut. Jawabanana kitu nya. Jadi jawaban Abu Ja'far Ar-Razi mantena yakin solehna, mantena yakin takwana, dupi eta mantena tos kasepuhnakeun seueur lali eta mah panyawat umum kitu jawabna teh. Sadayana oge rata-rata tos sepuh malali. Mungkin bae ieu hadis kunut diriwayatkeun ku anjeunna mantena nuju cemerlang keneh. Kitu. Dupi eta tadi kasauran sahabat kitu Abi Malik Al-Asja'i mantena pagedrug jeung Sayyidina Anas. Tah ieu saur Anas Rasul kunut, cek Abi Malik Al-Asja'i teu kunut. Dibandingkeun ku para ulama intensitas cenah cek basa ayeuna mah disebutna teh seringna ngiring jarengan Rasul, sering keneh Anas tibatan Abi Malik Al-Asja'i. Kitu nu mawi panginten tangtos anu kunut subuh langkung nganggo dawuhan Imam atanapi sahabat Anas bin Malik. Tak kitunya. Ka mugi-mugi we terutami ayeuna urang nuju musim Covid, sok singgarto kunutna kan didinya lengkep pisan Allahumma dini piman hadait wa afini piman afait. Eta apa teh ngabendung Covid eta teh tuh wa tawalani piman tawalait tah ngabendung eta teh ngabendung sagarupi we gitu. Itu tina akibat Covid orang sadayana pan hese usaha nah itu. Wa barik li pima atau eta apa mugi dibarokahan ku abdi ku Gusti naon geus paparinkeun ku Gusti ka abdi kitu awak abdi kesehatan abdi rezeki abdi usaha abdi keluarga abdi pun bojo pun anak teu pima atau eta wakini birahmatika saroma qada eta ieu mugi dijagi abdi mugi ditangtayungan abdi mugi disalametkeun abdi tina takdir Gusti anu awon. Lah ieu. Gitu, pondok umur, kena Covid, kecelakaan lalu lintas, usaha bangkrut itu pan takdir awon. Lah ku urang disuhunkeun ka Gusti urang ditebihkeun ti dinya. Piraku teu kabita. Gitu. Atuh salajengna naon sababna aya nu ngageureuh-geureuh make repeh geus kitu. Apan anu tadi mah doa. Allahumma dini piman hadait doa. Amin. Wa afini piman afait doa. Amin. Wa tawalani piman tawalait doa. Amin. Itu. Wa qini bi rahmatika syarra ma qadait. Amin. Doa eta mah. Nu lima mah. Al-Madini pian hadat wa apir pian tawala pian talu barik li pima atoet wa kini birahmatika sareng eta kan doa nu mata makmum amin nu itu sanes doa tah ieu sana jenenganna teh kitu sana nyata pangalem pamuji ka Allah tuh fa innaka taqdi wala yuqdo alaik pan sanes doa eta mah Gusti teh nu ngahukuman gitu Gusti mah moal dihukuman banyak amin pan sanes doa eta mah anawi imam repeh di dieu mah meusan fa innaka taqdi wala yuqdo alaik wala ya'izu man adait moal agung jalma nu dibenuan ku Gusti tuh amin mah dalil doa tuh tuh salajengna naon deui itu fa innaka taqdi wala yuqlu alaik wala ya'izu man adait wa innahu la yazillu man walait moal hina jalmi anu ku Gusti dipika geugeut dipika deudeuh dipika nyaah henteu amin eta mah itu nu mata repeh imam teh aya nu masalah teh nacan lebet repeh sawareh nyata repeh teh eta mah lain doa
Ku kituna mamung ge kudu maca kawas imam. Kitu nu eta mah. Paina katakli wala yukdu alaik wala yaizu man adait wa innahu la yazilu man walait tabarok rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma qadait astagfiru wa atubu ilaik maca makmum teh ku nyalira mari eta maca geus doa. Aya sapalihna ulama anu nyebatkeun sodakta cenah. Sodakta laras pisan ka soran imam teh, laras pisan ka soran imam teh aya nyebatkeun kitu tapi kan imamna meusan teu kadenge. Itu mari maca, itu makmum maca, tuh. Nah itunya, ayat teh anu mempermasalahkan di YouTube teh, nah cenah kunut teu dibaca kabeh, gitu. Mani baloho manehna teu ngartos. Jadi cek para ulama, sining kunut itu dua, hiji doa, kedua ngalem Allah, muji Allah, tuh. Allah mahdini fi man doa, fa innaka taqdi sana nyata ngalem tuh mata tapi kade ulah dipake sapopoe nya kitu lamun anu karesan tas pipiosan kitu teras atuh da jam 3 nembe sumping atuh jam 5 langkung karek emut tah jam 5 saparapat karek emut daka pulsan sehingga orang salat henteu berjamaah engal wudu pak pikpek itu sekedap di setengah genep tereh biji lepanon poe kunut. Nah lamun kunutna lamun kunut panjang bisa kabujeng biji lepanon poe tiasa ku kunut pendek anu kinten-kinten aya doa jeung sana gitu. Tapi ulah diangsa di dinten kadenya tah upamina Allahumagfirli ya Ghafur tah gitu. Allah magpirli doa Gusti mugi-mugi Gusti ngapunten ka abdi ya Ghafur Gusti anu ageng pangapunten teh Allah magpirli na doa ya Ghafurna sana Allahumma arhamni ya arhamar rahimin biasa gitu Allahumma Pak Puani pameta mah ya afu ya afun mangga biasa gitu Almarjukni ya Roza biasa gitu Almarpakni gitu ya Rofi ada Rojat gitu atau jeung saja binati eta lah gitu tan wae ayeuna urang sadayana alhamdulillah dugi ka ayeuna urang teu galideur ngalaksanakeun kanu tadi terus dugikeun ku Imam Nawawi di kitab Al-Majmu' nyata urang mah upami subuh nganggo wae kunut tah eta margina kade ulah terang urang bisi aya nu naros ke kitu ulah balak-balak tos cenah tos diwartosan tuluy penten dalil batur ngan dua kali awas dalil batur teh nyata anu kahiji Abu Ja'far Ar-Razi hilapan kadua kasauran sahabat Abu Malik Al-Asja'i anu nyebatkeun henteu atara Rasul gematara kunut. Nah eta duana tos kawaler ku urang. Kitu yen Anas anu langkung caket ka Rasul ternyata nyebatkeun yen Rasul itu kunut kitu. Tah kitu nya sok sebatan hiji. Moga-moga urang sadayana sing dijabah ku Allah sakumaha anu diaoskeun ku urang khususna dina doa kunut. Urang sing diselametkeun ku Allah terutama mayunan ena orang Covid, mayunan corona, duwi ka usaha ge orang anu sakieu naon kesadanya. Alfa